хохы Махчески районы хъӕу Задӕлесчы. Мӕ мӕ фыд раздӕр акодтой хӕстмӕ, уый фӕстӕ мӕ дыууӕ фсымӕры дӕр ацыдысты. Кӕмыты хӕцыдысты сӕ нӕмттӕ, сӕ мыггӕгтӕ, стӕй уӕд цӕмӕй фескъуыхтысты, куыд рауад сӕ хъысмӕт? Мӕхӕр афтӕ куы зӕгъон, исты сгуыхтдзинӕдтӕ сарӕзтой, зӕгъгӕ, уӕд ницы у мӕ бон. Мӕ фыд тӕккӕ фыццагдӕр отправкӕ куы уыди, Йӕ ном хӕсты схуынди? фӕстӕ Хамӕза Базети, уӕд ацыди мӕ Полтавамӕ, Полтавамӕ Харькови ӕхсӕн траншейтӕ къахын райдыдтой. Гъеуӕд Стӕй уырдыгӕй та рацыди Сталинградмӕ. Сталинграды онг ӕрхӕццӕ сты. Стӕй ма иннӕ дыууӕ фсымӕры дӕр Таймураз ӕмӕ Батразы дӕр арвыстой. Ма Таймураз службӕ кӕнын райдыдта, сразу хӕсмӕ бацыди Керчы, Крымы. Батрадз та Новороссийский. Ма суанг кӕронмӕ Батрадз фӕхӕцыди. Ма гыццыл рог цӕфтӕ фӕци, афтӕмӕй фӕстӕмӕ сӕздӕхти Хуыцауӕн табуы. Таймуразӕн та гъеуӕд плени бахаудта, уым ӕнӕхъӕн полк создавать кодтой. Василевский уыди, мӕхиуӕт плени дыууӕ азы концлагери фӕци. Стӕй апрели уже нӕхимӕ рбахаудта, 4 апрели 45-й годти нӕхимӕ рбахаудта. Мӕнӕн гъеуӕд ныффыста, Нӕхимӕ рбацыдтӕн ма, дам, присяга принимать скодтон уыцы концлагери фӕстӕйӕ дзӕбӕхӕй никӕмӕй ницы бахъыгдардтой, аххосджынӕй никӕм скодтой. Афтӕмӕй ма 14 апреле дӕр нӕм ныффыста писмо. Кӕсӕджы? 45-й годти. Фӕцӕуӕн, дам, нӕ цъаммар знаг пырхгӕнгӕ фӕцӕуӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕн гъеуӕд рафыста Берлинӕй стыр горӕты, дам, нӕ сырх тырыса рафелыдта, зӕгъгӕ, ма гъеуӕд девятой единӕм гъеуӕд сӕрвыста ма уӕд фӕстӕмӕ сӕздӕхти 46-й годти 31 декабры нӕхимӕ рбацыди, ма гъеуӕд сразу ахуыр кӕнынмӕ бацыди, партимӕ бацыди, ма уый фӕстӕ хохы ралыгъдыстӕм пригородный районмӕ. Мӕхи уым райдыдта колхозы правлени кусын. Мӕхи уымӕй второй март 44 этот 2004 год мӕхи уым фӕкуыста. Ма уыди тынг авторитетный кусӕг, уыди ӕнӕхъӕн пригородный райони чи нӕ зыдта, ахӕм иу дӕр нӕй. Ма мӕ иннӕ ӕфсымӕр Батрадз дӕр афтӕ уыдысты тынг ӕнувыд кусджытӕ. Колхоз сын тынг стыр аргъ скодта, районы сси амондджындӕр, хуыздӕр кусӕгыл нымад ӕрцыдысты сӕ дыууӕ дӕр. Стӕй Гъер уӕ мад ӕмӕ фыдӕн цал цал уыдысты? Мад, нӕ мад ӕмӕ фыдӕн иу мадӕй уыдыстӕм ӕхсӕз, нӕ дыккаг мадӕй та цыппар. Ма уыдыстӕм дӕс сывӕллоны. Уый дӕ мад амард? Мӕ мад амарди, мӕ уӕд дыккаг мад ӕрхастам. Ӕмӕ дзы тынг бузныг стӕм. Уый аккаг арфӕтӕ ракӕнын мах бон нӕу. Тауытты чызг уыди, Тауытты Темырцийы чызг Мисирӕт. Мӕ дзы абон дӕр арфӕйаг стӕм. Даже нӕ йӕ зыдтой, фыдыус нын уыди, уый цалынмӕ амарди, уыцы бонӕй раздӕрӕй Куырттаты куы цардыстӕм, уӕд ничи базыдта, уый нын фыдыус уыди, уый. Афтӕ хорз нын уыди. Мӕ мӕрдты сызгъӕрин талатӕ суадзӕд. Германы цы фсымӕрӕй загътай, ма иу хатт зӕгъ, кӕй, кӕй фсон ӕрбаластат, зӕгъгӕ. Уӕд хъуыддаг афтӕ рауади, хорзӕрдӕм ӕрзылди нӕ хъуыддаг. Немыц куы ацыдысты в январе 42 года ацыдысты это не знӕгтӕ уӕд афардӕг сты. Мӕхе уӕд хеуым бирӕ ирон адӕмы мӕрдтӕ уыди. Мӕ сӕ ӕнӕбӕрӕгӕй, ӕнӕгӕххӕттытӕй бирӕ адӕм уыцы иу цырты нывӕрдтой. Хӕзныдоны. Хӕзныдоны. Махӕн ме фсымӕр Таймуразӕй куы ницы хабар уыди, уӕд нӕм афтӕ ӕрбайхъуысти, ома, дам, Хӕзныдоны Бӕзыты Хамызайы фырт Таймураз фӕмарди. Ма йӕхи уым къагъды опси ӕдде уыди цырт, уым сӕвӕрдтой. Мӕхе 24 июля 42 год та уӕд нӕ фыд загъта, кӕд уоми, уӕд ӕй ӕрбаласӕн хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕ рацыдысты, мӕ скалдтой мӕрдтӕ иууылдӕр мӕ дзы бӕрӕг дӕр нӕ гӕххӕтт, нӕ ницы, ницыуал бӕрӕг уыди. Фӕлӕ уӕддӕр иу салдат ӕрбаластам нӕхимӕ. Хай, дам, уыди Таймуразы мард, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ Хӕзныдонмӕ куы рластой, уӕд иу зӕронд лӕг ракуывта, уый йӕ нӕ уагъта дӕттын, уый дам Бӕзыты мард нӕу. Мӕхиуӕт ракуывта, ацы мард, дам, рухсаг уӕд, Бӕзытӕм, дам, сӕ лӕппу ӕгас ӕрцӕуӕд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ рауади. Ӕмӕ чи уыди уыцы зӕронд? Чи уыди уыцы зӕронд лӕг? Хӕзныдойнаг. Хӕзныдойнаг. Хъуылцыты Гъулла. Хъуылцыты Гъулла. Ма Федор баластам ма зиан куыд вӕййы, афтӕ зианы ӕгъдӕуттӕ фӕкодтам. Стӕй нӕм Хуыцау хорзӕрдӕм ӕрзылди ӕмӕ хӕст куы рӕнцади, уӕд махӕн дӕр нӕ лӕппу ссыди. Мӕ хер уыцы мард ӕнӕбӕрӕгӕй мӕ мады фарсмӕ иу цырты хуысгӕ баззади. Рухсаг уӕд. Рухсаг уӕд. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бавӕрдтат уыцы салдаты? Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бавӕрдтам афӕдзы-афӕдзӕн марды ӕгъдӕуттӕ фӕкодтам ӕмӕ йын хӕларонт. Мӕхе уӕд ме фсымӕр йӕхӕдӕг куы ссыди, уӕд ссыди мӕ крест цырты уӕлхъус ци вӕййы, уыцы йед йӕхӕдӕг сласта ӕмӕ загъта, Рухсаг у, кӕйдӕр фырттӕ, кӕй кӕмӕ чи дӕ схъомыл кодта, уыдоны зӕрдиаг ӕвӕрдтамтӕ бакодтой мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд, мӕ дын хӕларон зӕгъгӕ. Мӕ Таймураз цас фӕцарди? Таймураз ма фӕцарди мӕнӕ четвертый год, второй мартъийы онг. Уыцы бон дӕр ма быдырӕй ӕрбацыди. Цот ын баззад? Цот ын баззади. Иу лӕппу фӕзиани, фӕлӕ йын лӕппумӕ чызг баззади, уыдонӕн цот, цоты цот. Диссаг. Ер хӕст куы райдыдта, уӕд дыл цал азы цыдис? Хӕст куы райдыдта, уӕд мыл